Karen ita nomor 250 di surga hasonangani. Di surga hasonangani inganan dari menggen. Hamuna marhamarangki namartonga tubuh usok kita sundi ulang muna hula muna kado masahutan di suasana Advent lo kita noaing memang di tonga-tonga ni para buliauni alai noaing kita sedang berduka na dua suasana on di badungu manoaing di song pajolo pasahato matu kita selamat Advent mari kita alam menagam do kita di haror itu kani itu akhir so nido nang menagam do kita nang dingolu narosubut ari naparpudi ale dora so ari naparpudi menagam do kita tong dingolu nek pesawat pudo ngolbon songon amang nata holongon maing nata padu-padubon dinanaing ulaw ta ulaw parmopono alani upatolas mahata ni Tuhani Matius 10 sana ayat 20 sia onma dilo jakon hamuma au gaku marguru mahamu tuahu ay nalabok doahu jala naserek marroha asa dapotan hasonangan todimuna jakon hamuma au gaku marguru mahamu tuahu ay nalabok doahu gaku asa dapotan hasonangan molo taapehon auga serta ditakmuta dalam duduk manian kilalau auga na soalna yapehon serta tu horogo molo bagula membajak sawah yapehon mai tutakuhuk nai ape dilo ikon apehonon namuse tutakuhukta alai auga nalabok Wasa gawe auga nalapo ay nadok doki nunga jumolo dibuat Tuhani. Nadok doki nunga jumolo ape ditakuh di Tuhani. Naniani manuai di bawah satu dunia. Alani ko tuho tadoi. Jala di dong se di Matius 10 ayat 30 well. Jala naso mahorsan silang na tuibanay lahu manyutun au dan tamai sisiap naso mahorsan silang na tuibana silang na tuibana barang siapa yang tidak memikul salib dia tidak layak menjadi murid Tuhan. Naso mahorsan silang na tuibana atau arono silang tuhitabi arono silang dia pehon tu garut si huton Kristus dan itu harus kita terima ikut jalur tadoi silami jadi silang natu kita nunga pasi auga nanya pehon natu kita nunga pas idi kita dan auga ni halak di bait kita dan silang ni halak di bait kita silang natu kita auga natu kita bahasa ikut tubuhon silang na tuhita manang itu masilang na ibana. Itu masilang na ibana. Memang ikon kita roh abe manuhuk silang puasa. Molo harap manuhuk silang ta nabuhamay. Molo harap mapuan silang ta berarti kita nunga mati. Molo harap manuhuk silang ta na mati lo kita habis. Alani ditikin magulu kita tuho tama silang na kita be. Unang sampai halak manuhuk silang ta. Memang ada lo tikin na haruan ikon halak kung se napakuli ko tuho ni halak ko silang ta.
Amang man no tahawar haktu udian ingara para dia nanai. Ado mau bersilang na. Erang kuda amang membantu. Alani ti mangulu hita di batu ko masila na hita silami ko parang si taon no. Silami nagduk-duk. Ay nasanga juro di leo Tuhan itu hita nagduk-duk tidak. Alai nunga para buwe dinorhon di dosa ini gabe nagduk-duki na hasidi pasahitoni partangolani rodi hamatiani di pon apema isolongan. Alani dan boy sudu alai silang dito hatai hidup dong kaneak kon silang na tuhita. Songonima diho ina nunga pebe silani tuhoy na kutuhong memikul salib itu di keluarga dengan nungai hukoy na alebor hak ma amangong muse siya tonga-tonga ni keluarga topulo parbor hak tung ditos-tos do ate-ate jala masak sindudo roha ai tagamon daksai sudido be di bawah amangong so diroknya kadongan sosana tona dinna rohani alai ba bolope soni mai di baru-baru ko inang silamon tui bodo to harido dam nanai naruk bahenon nangonya napagi tapi baharu gabi mokdo sitaw minang au surai kon bursunnya bangun do belilik masai sahi muse ikon burusur baru muse satu so rumah sakit baru burusur dan dia tongdang ramalu sudah kapas samotan sudah tanah marai tanah wajib habis sahi somatra malu saya dong dosomoni alai mah naso hak sakit anu aing dia do papahenan di mata alai do sai manuk paktu nade kando saluna papahenan di dewata yakka nama kolong roha di ibadah. Tuhan akan menunjukkannya nanti. Tuhan akan memberikan arti daripada semua ini. Dung mana saja lelek inang di buluso alai denget mahoinang matani yang mengilu Tuhan guru biau Tuhan dalam berhak akan baholonya manadikon hamisal hubna leo madia gugu imado holomo inang manuk silang na tuawon asa unang tinggal asa tukuli maau dilakaku di dalamku di roha dan pikiraku sikok mabahelong Tuhan ngasal kok di bokal nami imado holomo inang kanyang Selima nabi hamuna kena kona torok do hamu janak konya mangonana do guruna songot torok ni amangon na mar dinodohon marang marhamarani ase torok do hamu bereng Mida serta bisa nakap atau pahamuna sarupa selama orang apa untuk umur pahamunya dia pahamuna kalangkina nasa Tuhan nasa ruhut alai aka sarupa buhimuna bereng akadagal akadagan tengah pahamuan besono sifat harap kira hal intir dong bereng lain tapi hal kata dusudi mau ya kembali di pada pasukan sudah gudang di lewat pahamuna inok karena torok suap-suap pada pasamotan dan dimulun di lewat pada pahamuna suap-suap pada kelas iroha di lewat pada pahamuna duka pada haru bakken yang tanah taholo kemarin pada diana pasal tokinai atau sudah mahita maduhu silam na tuhita baima itu harap silam tan kita mazo maduhu silam tadi aidido nadi halomohon Kristus atau Tuhan tama mangalewon tiurniari Tuhan gugur kita saluhuna aujukon hari-hari ini amata nataholonyo molme komarsiran kita siapa dagingon daftar tatap kita be parju panas sogot disilo se parju panata ido sai do gedetai sai masih paidado akan aposiai dung sahat bila kana Tuhan sonangani ada waktu kita bertemu lagi nanti saya masih pada doakan aposiai atau dak saya doa taala selamat jalan dan behola selamat tinggal kalau orang pola bakal rohaka mado selamat bertemu kembali ayo pakai hotel saya sono mah paju pakai tersebut alai dulu pakotio namai dak suap sono nai tanah ope
Aku pajumpang ko habis suku gak boleh pajumpang di Koridua, boleh pe HP pajumpang di Taronanan, boleh pe di kapardalanan, dah. Tetapi pertemuan kita adalah di dalam Kristus, kehidupan yang kekal. Amin. Mari kita nomor todurasnya betul. Di surga hasonangani. Di surga hasonangani inganan dari minggen. Ulosi ibu itu. Ulosi. Dari luar tuh, anu kayak masih, kan marah cara. Oh, manu Nah, ini coba pakai